Pilen ko bilang mati bo lam sobo khapang ni dakhotai bu khusano tangi hinge lai thangjak je lai thangjak o jaga o kaisa jaga o je daire sorapara hinai matai man hinai je ha bisingni ha kuthuk choklaiye je 8 feet ba 9 feet ong kana je kuthuk chokmani aboni tui belai khano tabuk বাইরের বঙ্গি তখা তাই বেলাই খানো বুইব ওয়ানা জাগি তখা যে লোকরক অমু বাহিকে আসে হাকর কুথুকমানি বাহিকে মহাদেব মতাইন তি খেলাই তো বই মাংখা আবনো তাবু বেলাই খানো অমনো পর চারঙ্গি তখা খাপানি তখতাই বুকুক সং জনর যে নুগৈবো মাখানা সিনি মানপিলিব आं निजेबो साकमां फायै आं अर जे मताइ मानायबाय कक गाहाम कनो जे पुइलानसिमि पाइथाक बता मखा मानखा मताइ न जों क्लियारखौ सावैबो मांखा इंके ताबो अबनि बिसिंति सानाय bo je omoni bi matai mamoni bisingtei tabuk je sak hamya rugi rok phaimani bo bahika khada hamai rok da thang abono chung clear kha tabuk tei bo sawi malani aisa sagoro dimwa tabu jora tini ni je rugi phaimani ba je sak hamya najana phaini rok bahai hamai rok thangmani rok tiro tongkho haino haite oisa hor sanja kotor ni jorao Kubilangma TV ni je kok thumnai tai hayung ha kotor ni joto ta khuktei bukhukjongno ani khani hamjakma okra chakrano yakngrombai khulumung tai ani sakbaksana hingake gobagai khakaham tini sak phojonto to je phainarok hamai thangi hinya hamai thango Robiban dino matai tisaka Robibani sekang wang rogi nai tongo haipano prosar khaya tabuk si media ni bisingtei social media ongkhorei boi nukbayo haipano kamiam sayo je phainarokno je ano matai sikkari mani guru biddari mani a bidda baino borokno nai upokar khlai tongo ta hamyang ya hamai tongo tini bo khorokram phaikya tei mia khoroksa kamini saranyam phaikya mia phaifuro onek bari jak totra haisi khaimia kok bo saimia mai bo saimia basaganai botrai exere nangai botrai thaimani se bebang barbaini sogoi tongmaikha thajing bo phaitang thajing sap sarati 4ta সময়ও phaitang asrai mia soman loglogin tini kharam project engkha haita acha tabuk sungno bui onek borno kol bo khai sahoka ani ব্যক্তি ano onek borno kol khaini sahoka je o matai manai ni para bo jaga je address kisa sadi ba video lekhai thango tangi bini kamini mung ba beli soptangi kaham ka saya aba herok sungno onek borok kol khai sahoka ba comment ni bisingte bo sungno onek borok sahoka abo kisa sawai rogor de nang tabuk tongmani thai omo bo area kalai bo andar kalai kisa srai srai obokhe কাঞ্চনমালা শেখারকোটনি পরে কাঞ্চনমালানি পরে যুগল কিশোরনগর এডিসি ভিলেজ যুগল কিশোরনগর এডিসি ভিলেজ কাই কিসাতিয়া ফাইগান কেন দেবরাগালা প্রধানমন্ত্রী গ্রাম যোজনা লামা তঙ্গ আবো সোজা ফাইগান ফার্স্ট নি পারা ও পারাও না নি পারা ইনকে যদি গাবর দিতে ফাইনি হিংকা গাবর দিনি পরে হরিকান্ত নি পরে হিংকাকে নিনি জামতলিনি পরে হিংকাকে ইস্ট দারিয়াসরা হায়কা পূর্ব দারিয়াসরা ni je gabardini phaikangkai debragala kalayo kaisa bisramghat asuk thai tongo a asuk thaini debragala soja phaikangkai no a jagani sini para khobjaga bokhe purbo daриয়াসরা chini bokhe poschim daриয়াসরা ta omo bo constitution kalai abo 17 gulagati ADC nge pekwarjola জন্মজয়নগর constituency bo village abo যুগল কিশোরনগর এডিসি ভিলেজ কামি হিংকাkai ওয়েস্ট দারিয়াসরা সাতুকরাবো হিনজিনি mo সাতুকরাবো না nini mung ani mung shokti kumar debborma phade hingke khabani dakhotai bukhusong je o matai manphuro je hakor ha choknai ব্যক্তি tabok ani beskango no je yagra phasing ajungjak nugui makhana bo nijino ammantaino tikhlai puro tongo hanai ba sungno subo saka hingke sungbono kok sungi nelainai puilano takhong nini mung tam sagor di ani mungna Bisudebama acha nung je matai khurpuro to nung tongo ba nung niji sakmang te matai no tikhlai kya ba ha chokha ni sawi bo makha srai hingke nung boma heke chokmani pore aba heke tini makha sagodi somoto chokha me kuno ha khurja bukerai emne soman muna halap somara sa ha khurja rok krokerai
soalnya kesel kau tang kau burunya so ini mana kutu kau kata बोसोराव थखना tu kalau price cuma basang tu hak sakit tu cin sak lagi ya आसो कुथुम मासाव कि मरा से मानसि बा geng cin yang har bahai kisah hal lele belawa ya te hak sakit cini kita selai ya total zora hai yang penting kata yang se kutu kau kata आमसो कुथुबा मान खताना ngan nangabal bising te lokorong no tam sana mosong tam sampai ke buke baksa Februari ini no muka Februari ini mana tom ti khap ka zora rok hai kutu rok bahai Februari kana aska angka buke biasa yang kha biasa uta masih rok kutu bahai Februari kana ngai mawan su uta muka buke baksa ke Februari hai ri na no sao bai thang no bunya muka to na tam sung tam sana tong sa jor ti ka tu sung khunai ba jeng biasa ta biasa oke to bom sro kutu bahai khuri ri kana bo आसे न र चक लै फरके साब साब दंमोन लगी tong sung sajona गामिनि बरमन नंनाब्ला ना ami borok tongo kayang par kolong nungkong निनि मु अब निनि मु बिसु दा मु इंगे नों ताबो बे लोkorok साबै दङ अबनि बिसिं ते जे हाकर सकमानि मताय रक तासा हाको थुबो तंया बा अब हेक सुंगि दङ नों ताम साना मु जे तिनि अ जागा नं पारानि जिता mutai raga asa hak kutugo tong ya bodo sung sai miya kuthana wara tong kutugo tup sung kurma jortel ya sung sung ma kurka asi bo buthana wara tong asa kutugo tong obo sung ha sai miya mutai busu dan tong ai mong tam para kalai sinam dari asara posim dari asara ta amne kahani ko boro ga satu orang hum sini bayo kawas podro ke dari asara saja posim dari asara इंगे ताबो yang ang kesima sungki senai ni noro je rogi nai phanye rok nei sungno onek borno ko khaika do इंगे je ताबो hasen lugoro je nai tongnai je sino video no onek borno sao ni phone number goro de je matai manai ni bini nogo phanye ni ba sakhamya belai ni bari jak tam khatu bonai biango thaibo saimia rok nei sahori tongboy इंगे नों अब बिसिं ति borno je sini video ni screen no ni phone number ra ni अब herok ni bkho bom khai ri jamano Aw punya simi paithak jora tini sak phojonto 6-7 ta channel ni kokthumnai hai ka khobor thumnai rok phaikya aboni bisingo jotono contact number ang tari ri hinno borok boriya tangi himalle motai mano hinenge ang mangpilio phainani ekdom phano musungya tongmani karon buinyo si age ang comment khaimani obo busuk jorotoi kubui wngna thangai salsa manai nai hananya ang ni jese tangai tadal sanaba comment khaijak tong wais kaisa koisu jagao nga aboni bagino aboni buini majrada ang nije khob manja guno kepalo hininai ang kono reporter rong boringya kono youtuber rong boringya kono news channel rong boringya tobe kina saka naikhlai tongani bini dagi mumbai apni songjotono phailekya phailei kok sungmani porebo ang nijibo chaito ge kokduk number nani hinai ngai tini nungno first o jago kokthumnai hin phayo je dino matai khoroi ten dino somban dino roiban dino matai khoro nang somban dino phayo nini chawai nang phaimani yagulo sungka nang belakhe kosto mankha hin khanao boy phun khaijamon mat tholiya masalia aboni pole nang ano tewaisa koimani pore aw bono call taklaisi di karon bo khoroksa kokthum thumnai kaham tai hamya guri oi thumnai bono jalari ule ta bahake engnai ba abo hai hini wan chuguino nang tini tewaisa phaimani bagai risiwano tabuk to riya oi te yokliya ba screen ri tabuk sanai ang 9612 981398 tai kaisa tongo 7005053780 abo na ani kokduk number asing khane ma khana khapani da khote bu khusang je tabo hasene lokoro nor tomung no phanye rok hni ro wan subi tang kho o jaga o bini thik bini nogo ba bo bai sak na jang na rok ni tang khan ke dari khno ro number no call khalai lai je ang screen no number ri ro wan asunang teng jotono no hambai